Quítense, abran paso que ahí les voy. Este movimiento me recuerda a mí misma cuando ando bien activa con todas las pilas puestas. Pues así anda este señor, a la vuelta y vuelta con su sprayadora, tirando todo lo que necesita la huerta. Con el spray al 1000 por hora, muchachos. Ya casi se acababa el día. Era de hecho su último tanque aquí en este movimiento.